Амар сайн, хүндэтэ нүхэд, нэгэ дахагшаһаа иимэ асуудал ерэбэ, тиигээд харюу бэшэхэ гэжэ байтараа видео бэшэхэ байна гэжэ бодобоб. Юундэб гэхэдэ, би баһа өөрөө бага наһандаа хүгшэн эжыһээн иимэ асуудал һураһан байгааб, юун гэһэн удхатайб гэжэ. Тиихэдэ хүгшэн эжы бурхад зохюусуудаа хүндэлжэ дуудаһан үгэ гээшэ гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиигээд мүнөө баһа иимэ юумэ һурахатайшан, тэрэ буряад хэлэнэй тайлбари толи соо харахадам, ёһололой үгэ гэжэ бэшээтэй байна. Мүргэл юумэн болоходонь, далга юухэ барихадаа, аахарай гэжэ хэлэдэг гэжэ. Үшөө нэгэ ном соо, 1980 оной, «Бөө шажантанай түүхэ» гэһэн ном соо баһал энэ үгэ аахарай, аахари гэжэ байгаад бэшээтэй байгаа һэн. Тиигээд тэрэ үгэмнай баһал бурхад зохюусуудта зальбаралай үгэ гэжэ бэшээтэй байба. Тиигээд үшөө хаана энэ үгэ дуулааб гэхэдэ, курай, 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 курай гэжэ байгаад тэрэ туркууд хэлэдэг шүү. Тиигээд тэрэ удхаарнь харахадаш, баһал һайн юумэн ерэг гэһэн нэгэ удхатай гэжэ ойлгоноб. Энэл ехэ урданай үгэ байгаа ёһотой. Магад, гунн юухэдэлтэй үеһөө манда үлдэһэн гэжэ һанагдана.